Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá beggún keén asó? Acá gorí beggún bála asó. Hás gorí aijja aññí onorár muúntu amottá loi aigíyi goi bailojir 32 lombor sobokoré. Aijja añára saiyúm de D nombor DNA. Tóile DNA long form óilde deoxyribonucleic acid. Deoxyribonucleic acid mani óilde DNA. Ibá kiyór long form? DNA long form. Tóile DNA is not enclosed in a nuclear membrane. DNA hoóde ibá gólaiya ná, nuclear form mazé gólaiya nái. Nuclear materials in bacterial cells are not membrane bound. Nuclear ziín niki cisbis asé, iín bóle bacterial cell or mazé, bacterial cell or foror mazé yó ki no uggúa bond goijjá no, bainná nái, en hoódde. Kiyór cis? Nuclear cisbis bacterial cell or mazé ziín niki asé, iín eçé ki no bound goijjá no, en hoódde. This type of cell is termed as a prokaryotic cell. E kisimor cell iínoré hoó za bóle prokaryotic cell bóli hoiyóre hoó za, dhaka za, en hoódde. Mesal óilde cells without a membrane systems. Cell ziín niki, óine, ziín niki membrane forolor system sára asé, iínoré hoó za, en hoiyóre mesal diyé dé. Ibáre prokaryotic cell en hoó za, en hoódde. Baade asé de, nuclear materials in plant and animal cells are membrane bound. Nuclear cisbis, ziín niki gas gosálar, yátoba jandaror cell or mazé, óine, jandaror cell or forolor ki goijjá bóle, bound goijjá, bainná asé. Nuclear cisbis kiyót faa za hoilé gas gosálat, januaror ziín niki cell asé, iínot bound goijjá asé. Mane, they are termed as the eukaryotes. Iínoré eukaryotes bóli hoiyóre dhaka za, en hoódde. E nombor or mazé hoódde cytoplasm. Tóile cytoplasm or mazé ki gólaiya asé hoilé contains granules of glycogen. Glycogen hoóde ibá uggúa chemical, ibár hodin guri gólaiya asé cytoplasm or mazé, and lipids, ar doro doro hodin sorof asé, but no starch. Honó ar ki nái, kintu honó cár nái, fáñc nái, hána nái, en hoódde. Buijjó né? Tóile yiánoré buzí faijjó bóli acá gorí. Yar baade hoódde, in addition to a cell wall, ekkán cell or foror tónor baujudi yó, a slimy capsule enclose many bacteria, ekkán fatol thol bóle gólaiya asé, bout beci bacteria ókkolor mazé ekkán fatol thol gólaiya asé. Slimy mani ki? Fatol. Which gives them additional protection. Ziíne niki iínoré de bóle ba appu ziín niki protection ókkol asé, sóola asé, iíne de. Kiyé de hoilé, ziyán niki fatol ekkán thol asé, uá bacteria mazé beraiyá, iíne appu sáfet ókkol de en hoódde taráre. Disease causing bacteria are often encapsulated. Biyaram gorí de de bacteria ziín asé, iín kene kene bóle thol sára yó ói zagói. Mane, the capsule prevents, mane, thol ziyán asé yíane bóle ki goré hoilé prevents, sóole en hoódde. Host cell, host cells mani giróssor, host mani girós. Zeén niki eçé añárar ki hoó, Bangladecór mazé hodin nái, host community. Sóorir mazé ki loiyé, host community hodin loiyé, añárar Rohingya volunteer hodin asé, host volunteer hodin asé. Tóile host community mani óilde, ziín niki girós ítara, e decór girós de tolla ítarar host community hoó de. Yá yó giróssor cell or from destroying in invading bacteria. Giróssor cell ore dóngco goríyore, ziín niki invading gorí bacteria góloi goi, fáçiyore ziín niki góloi goi, bacteria giróssor cell ore, yíanoré thol yían ki goré, sóole. Capsule, yíanor mani óilde, the capsule prevent host cells from destroying the invading bacteria. Mane, tóile thole bóle sóole giróssor cell ore dóngco ói zagói de, kintu ó ze bacteria niki fáçi góloi, fáçi góloi goi de iínoré. En hoódde. Mane, baade hoódde, many bacilli and spirilla have flagella. Mane, kessú bacilli do, ar spirilla hoóde bacteria, iínottú bacilli ola ziín niki bacteria asé, iínottú bóle ekkán flagella, ekkán cúm asé. Munna ekkán cúm asé. Which are used, ziínoré niki estemal goré, for locomotions, lorasora goríbolla bóliyore. Buijjó né? Tóile hás gorí aijja sobok óilde eddúr. Yíanor mazé añára DNA mani haré hoó, yíanor long form zani faijjí. DNA mani óilde deoxyribonucleic acid, óine? Tóile video gán cúndor gorí buzí faijjón bóli acá gorír. Sobok gán zodi onoráttu gom laiggé de óile video gán share gorí diban. Onoráttu fottí uggúa video step by step faite mone hoó de óile channel ore subscribe gorí rakíban, taki upload gorónor sáte sáte onorá fon fan. Tóile eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.